kayung nanuman king lagyu ku, aku daptan ku. Miyabe-yabe tamung manyawad pamipakayap king Ginu, kapamilatan na niting programang King Lagyu nang Jesus. Hello pu kekayung kakalaguran ming makayantabe kening paboritu yung healing program, King Lagyu nang Jesus. Kening Archdiocese of San Fernando Radio Station, ing DWBL 91.9 Bright FM. Pasibayu tayu pung mipagkwentuan kaniting kabengian at minsan pang aduan ning grasyang pakayap ning Dios. Aku pu ing kekayung talasuyu, Brother Jeffrey M. Gomez. Mayap a bengi pu kekong pakamalan ming avid viewers and listeners ning programang KLNJ. Pabustan taya pung kimut at manatiling manigobra ing Banal Espiritu, ban kamtan tamu ing grasyang pagkalub na ning Dios at makibat karing mialiwa tamung pamangailangan. Migit lalu na aduan tamu misan pa ing grasyang pakayap ba tamung kamtan ing kapaldanan. Ini pu i Among Ronnie D. Cao, ing kura paroko ning parokya nang San Matias Apostol, San Matias, Santo Tomas, Pampanga, at ing kakaluguran yung manalangin para king kapaldanan da ring masakit. Kumusta? Kumusta pu, Among? Kumusta kayu pu? Kumusta, Engineer Abel at Sister Ems? Wa, pwedeng putay tala. Sister Ems, ampo i Engineer Abel. Ila pu king Nang balita, Brother Jeff? O, ita, Among, napun. King, in line king academic naman napun. Migkay kami, mig-benchmarking kami king kay National College for Public Administration and Governance, NCPAG, king UP Diliman. Yan. Ing kakung professor, i Professor Alex B. Brillantes Jr. Yan. Kayabe ku la i Ma'am Jovi, ding kayabe ku king DHVSU Santo Tomas Campus, ampo i Sir Bob Dayagit. Regarding ketang kaya mung itang, hindi, itang program mi king kay public administration courses and programs na, and of, kung ano, so, short-term offering ni this coming school, kay academic year. Ampong first sem o second sem, something like that. Pati nga pung kayu karin. Kapit nang aldo, Among. Mekay kaming abak, meyari kami yung past 12 na yata. Kapit nang aldo, e di ikit me itang kaya. Itang aldong ating halo, ada. Ay, di kaya, Among, sorry. Bala ku itang oblation na. Aliwa, napun, e, napun ita? Napun pu, napun, napun. Oh. Adi ke, Among, e, ikit ke mu kareng kay My Day, kareng iwali. Facebook na mu. Wa, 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 iwali. Aku, sigurado, sinendian ka na ku, ne, kay ba niyang lumwal ku, akit ke, atin ya pa mu rin, natagal ke pa. Na yang oras megumpisa mu. E, aku na balu. Pero gaya nang oras ku meyari. Inyang pakit de kaku, keng Messenger. Kaya lawen ku ing Facebook, dakal nang makapost. Mekatagal ku. Aku liga. E, kaya naman pu, kaya naman king kaya, siyempre, di nga na. E, nanu kaya kanu ita? Kaya atin ya talagang scientific. Di, aliwa sabian daw, muran o? Actually, minuran naman pu na begi, kay banda nita. Banda keni, minuran. Sir, agyang ing bulan na be, atin ya makanita? E ke pu apansin na, Among. Ali kareng makapost kasi, balamu atin, e ku balu pu, atin be filter ya, ita nya, balamu bengi. Abengan pu ita. Siguro, ling, di nga la, di ba, iting kukutang da, nanu ya kaya, nanu kayang malyari, nanu kayang buri nang sabian. Well, itang king, ito yung scientific ka na, di ba, itang amada mu ni, Among, itang. Nanu kayang term, sun halo, halo sun? Bigla ku ipakaili. Mig-post ku ya, pung garu panliliu, mig-post ya na, ay, mig-comment ya. Halo sun, amu nga nang, yang Chowking, atin ya, no? Halo, halo, ano. Adwa ya pa ne. Kanya, no? Favorite ku pa mu ita pu. Oo. At luno naman ding miyor din nang pari, ne? Ngeni, paruminggu mung ini. Anyang Lunis, napun, ampong ngeni, nanding abak. Sayang, e ku atagunan, uling ating obligasyon, ating gagawan. At babing mayap a oras kareng miyor din nang bayung pari king kekatang archdiocese. Atin pang metung kanyan, last nya kanyan, keng June 28. Okay ba? Keng 28, 25 years na kami king pangording deacon, ikami ri Among Pete Sitchon at Among Sute Yutok. Yutok Sutero. Makanyang pasalamat king kalam ning kasuyuan anting diakono. At mapilan mung bulan kanta, siyempre, December 11, silver mi na. Silver wedding na. Silver presbyteral ordination anniversary. Kapilan pa pu ita? December 11. 11. Dakal kami mag-anniversary December 11, Pampanga Day, uling holiday, e. Wa, sulat ya pu ita. Yan, i Papu. Sasabian mi ne, sasabian ku ne pu. Silver na. Kabilis pu ne, Among. Ala, kapilan pa, ne? Oo. Kapilan pu pu ita. At least. Tutwa na. Ali naman. Puta nga, mu, akakit mi la ring anak a pari, e. Ita mu ing realization, e. Na, imong feeling mu, patse aganaka ya siguru, anyang maordenan ka ne, Among, ne? Anyang aldo nga ita, ne? Makasikan bokasyon ing kai, ing potang tatagun ordinasyon. Siyempre, ikami, gaganaka mi itang panaun a miordenan kami naman. Iting konsolasyon siguru, itang potang tumagun kaming ordinasyon na mamiyang inspirasyon, balamu pasagiwa na itang grasyang tinggap, at siyempre, itang responsibilidad na kailangan niyang talakaran, patutuanan ining tingwanan ming misyon. Pero marakal na pu ngeni, e, Among, anam na, anam da. Anam. Marakal na pu. Sana ita pin. Pangadi tala na sana maging mayap at banal lang pari. Opo, opo. Anam la kanyan ngening banuang iti. Yapin pu. Yan. O ita, king Domingo ne, Among, Father's Day. Wa pin. Happy Father's Day, Brother Jeff. Ika, thank you, Among. Pota, ika, greet da ka kanyan. Pwede mu naman. Father's Day, Father's Day ning kasalpantayanan, ne, Among. Kasi yung ating makanta ne, yaku pu na maging kay, ding pari, da kanyan, i-greet da la. I-greet da kami namang Father's Day. Fathers of Faith, ne, Among. Oo naman. Ala naman kay, ne, Among. O ita, Among, so far, apin ta. Itang ditak-ditak nagas kinita, malapit ning mapit na ing kay, ne, ing bulan, ne. Balamu, kapilan pa, ne, Among. Ing banua. Opo. Malapit na lang mapit na. Yapin, yapin, yapin. Ining June, e, wa, sa panganam ya. Aliwa ming aldo, pati bulan. Wapin pu, wapin. Ay, ali. Aliwa pu pala ing bulan, pati banua. Banua, opo. Wa, sumpa no kanyan ding mehalal, June 30. Yan. So, at least, ding come June, July 1, o ita, mag-umpisa na lang kay gusal. Gumusal. Dapat, kayanda nang makaitang karelang mibie mandato karela. O ita. Okay, yan pu, pakiramdaman ye ing feedback ampong insights nang Ma'am Early Jane Dumas Sikat. Melibatan ya pu king Las Vegas, Nevada, USA. Ini pu ing kayang feedback para king second episode ning KLNJ Season 8. Ketang milabas a Biyernes, second episode of the eighth season. Have you ever asked for a sign? One of Among Ronnie's questions to Brother Jeff was about this. He did, in fact. I believe we have all done it, and at some point in our lives, perhaps we're frustrated, have questions, or we simply desire God's affirmation. If we are asking for God's guidance, I don't think it is inappropriate to ask for signs. Though signs might be deceiving and perplexing at times, we must remember that God has already supplied us with the resources we need and have put in place individuals who will guide us to what He has in store for us long before we are aware of the mission He has for us to do. The book Pranic Healing served as a veiled sign on God's mission for Among Ronnie's healing ministry path. That book had been there for a long time before he began seeking for healing-related reading materials. He may not recall how long the book has been with him, but God undoubtedly summoned him on this perfect time. Discerning a call can be a complex journey. The Pranic Healing book paved the path for Among Ronnie's healing ministry journey as he sought answers to his dilemmas and challenges. Another sign, a clear word from God, was a note put on that book by one of his Poor Clare sister friends, pointing to the healing mission. He then decided to pay a visit to the monastery of the Poor Clare sisters in Betis, Guagua, Pampanga, who had been guiding and praying for him since he was a seminarian and up till, until now. The Poor Clare Sisters Betis community reminded him of the healing story of Aling Nene Puno, a terminal breast cancer patient who was blessed and prayed over by Among Ronnie on her deathbed in April 1998 through the sacrament of anointing of the sick when Among Ronnie was just 5 months old in the priesthood. The sacrament of the anointing of the sick was requested by the patient herself. Everyone knew she was only going to live for a few months at the time. When Among Ronnie saw how Aling Nene looked that day, even Among Ronnie believed that she wouldn't live long anymore. After more than a year, Among Ronnie received a card from Aling Nene's sister, Loida. She was overjoyed to share how her sister recovered and was able to visit the United States at that time. 5 years later, Among Ronnie and Aling Nene met in person in Betis Guagua, Pampanga's Monasterio de Santa Clara del Sagrado Corazon de Jesus. Among Ronnie was surprised with gladness and gratitude to see Aling Nene looking stunning, vibrant compared to the last time he saw her. The healing story of Aling Nene Puno is a promising omen for Among Ronnie's healing ministry journey. Missions are difficult, but one favorable experience can lead to a short or long-term mission. E naman magduat yan, Apung Seto told Among Ronnie. However, 19 years after, Among Ronnie is still walking and journeying with God in the healing ministry. God does not call everyone to participate in a special task. Not everyone is cut out for a mission in the healing ministry. What I admire about Among Ronnie is that he did not ignore God's invitation. Once he felt it, he fearlessly went in search of answers. It wasn't easy, but he persisted in his quest for answers. He was guided and placed by God. There are things or people in our lives that have been there all along, that are crucial to the mission we were born for. According to the second episode of KLNJ's eighth season, it's only a matter of digging a little deeper. Misan pang pasalamat keka, Ma'am Jane, at babie mu ing oras mu, panaun a balu kung dapat ibie mu king pamilya, king sarili mu, at maging king kekang obra. Pero king lugud mu para king KLNJ, at alang sawa, babie mu ing kekang suporta, at misan pang pasalamat kening dinake mung feedback para king milabasang episode. Dakal a salamat, Ma'am Jane. Salamat po, Ma'am Jane. At oyni naman pu ing insights, ibat mu rin kang Ma'am Jane, pemansaganang Delightful Thoughts on the second episode of KLNJ's eighth season. Number one, signs, according to Among Ronnie, teach us more important things, but not all signs are good. May we learn to look into things. Number two, may we, like Among Ronnie, find happiness and peace in carrying out mission. Number three, Among Ronnie and Brother Jeff's singing and giggling always brighten up every episode. I am thrilled to see those smiling faces. Paano ko nanoren kaya? Face mask. Pwede na ba? Okay. Number four. Excuse. Kasalpantayanang malablab o malablab? Malablab. Malablab. Tanda ning parokyang matatag. When Among Ronnie showed Brother Jeff the picture he found, excuse. When Among Ronnie showed Brother Jeff the picture he found stuck between the pages of the pranic healing book, it was the caption that caught his attention. The episode's true topic is tanda or sign. Among Ronnie had once again discovered the reason why he had subconsciously left the photo trapped between the book's pages. My grandmother, Apung Tisha, was also there in that picture. Among Ronnie has long been favorite of my apu. Among Ronnie has healing hands. She believes, I can still remember how she will never let Among Ronnie leave our house without receiving his blessing. She would even wake up by ingkung to receive his blessing, healing blessings for the two of them. Apung Tisha, who is now 94 years old, cannot remember those anymore. But her heart will never forget. She still looks Among Ronnie as she thumbed through his book, Pabanua, with love and fondness. The healing gift of Among Ronnie has long been manifested even before the actual invitation of God in 2003. God has equipped him with what he needed. He proved himself to God without even trying because that's who he is, a gentle and trustworthy image of God's important mission, the healing ministry. Thanks a lot, Ma'am Early Jane, for your useful, valued feedback and insights. Ngeni naman pu, darake mi ya kekayu ing reflection nang Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento ning Good Shepherd Parish. Bulaon Resettlement Center, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. O ini pu ing first part o mumunang dake. TGIF, magrasyang bengi, Among Ronnie, Brother Jeff, Ma'am Early Jane, at karing avid viewers and listeners nining healing programa KLJ. Ing waga nang Jonas, ne? Jonas. Jonas. Jonas, ah? Jonas, ako niya. Kapampangan, Jonas. Wa, Jonas. Aga nakakasi king Jose, English, eh. Amu ari, o. Jose. Joshua ne mu, Josue. Josue, ha? Josue. At least, nakalkwa, babalu, oo. Ing waga nang Jonas, ana pin. Mateo chapter 12. O, itang Joy. Hoy, kasi. Mateo. Mateo chapter 12, verse 38 to 42. Ing mebasang ebanghelyo inyang milabas a Biyernes. O reni ring atlung puntung dinake nang Among Ronnie. Ing mumunang puntu, menibatan ya king verse 38. Ating bageng panwalan king tandang umeng tangalan. There are several international and local famous artists who have performed on stage on numerous occasions all over the world. All of them have the same observation as far as the Filipino audience is concerned. According to them, the Filipino audience is harder to please compared to other nationalities. Our countrymen are talented people themselves. The reason perhaps why they took for extraordinary performances of their counterparts. Just like them, we only believe what we see. We always look for proof and evidence for us to believe on something or in anything. We just don't believe what other people say to us. We always look for signs to believe them. Do we still need sign or proof of our parents' love for us? What about the love of our better half, the love of our children and siblings, including the love of friends? Is it not enough to just feel their love for us, to believe them? From the book The Little Prince by Antoine de Saint-Exupéry, it is only with the heart that one can see rightly. What is essential is invisible to the naked eye. Digdagan men, eh. Madigdagan ke, ay, naked. Tatandanan ke kasi tau. Ati naked? Naked eye, ano yata, eh. Invisible to the eye. Wow. Oh. Ing kadung puntu, menibatan ya keng verse 39, e ta na sukat pang aadwa tang mibie e kakalingwan. E ta na sukat pang aduan. E ta na sukat pang aduan tang mibie e kakalingwan. We are in an environment full of noise and tumult. Everybody is preoccupied with the different platforms of the social media. We live in a material world, Material Girl, Material Girl, a song by Madonna, that these lyrics, the boy, makananu ya kanita. Balu me ini, Madonna? Ing Madonna, balu me? Balu ke pu, balu ke pu, Material Girl. Akala ku na pung the boy. Kaya mapapalang. Pinag-aralan yan, eh. O, sabihan ku nya mu pu, Mama Agnes. The girl, the Material Girl as a song by Madonna has these lyrics, "The boy with the cold hard cash is always Mr. Right." What a nasty thing to say, is it not? Money is a basic need to live comfortably, but there are things that money cannot buy, like love, happiness, good health, peace of mind, among others. There are times we take people and things for granted, which should not be the case. Always count our blessings and be grateful for them. We have a loving and a generous God who provides us more than what we deserve. He gives us what we ask for even before we do so. Is it not that amazing? Learn to be content with what we have because it is the secret of a happy and a peaceful life. Ing katlung puntu, menibatan ya king verse 42. Atin pang mibieng tandang maula, ban lubus tamung mipala. When we stop asking and questioning our relationship with God, our undeniable faith to Him begins. Human that we are, we cannot get away with all the temptations around us. Even if we are men of principle, we also have our weaknesses and limitations. What matters most is we are ready to stand tall when we fall and face the consequences of our actions. God is always ready to give us another chance to prove ourselves. This time, We must not fail the one who help us and guide us whenever we lose our way. We lose our way. God will always enlighten the mind of the people who will condemn us. He will make sure that all will end well for us. Life is indeed worth living if we just put our trust to God Almighty. God's love for us is the ultimate sign of how much He cares for us, a clear manifestation of what He could sacrifice for us. No love is greater than giving His own Son to save us from all our sins. God is indeed the greatest sign of love and forgiveness. Oyni naman ing panagkatatanaga, ating mibiang tandang maula, ban lubus tang mipala, nya pin sukat tumula, neng tinpang laltong mala. God is love. His unconditional love for us makes us survive all the challenges and problems we meet in our life's journey. The blessings we receive every day are miracles we need to acknowledge and be grateful for. A happy person has a grateful heart. Sukat tang manalig king bie, uling atin nang tandang mibie. Isendu taya pu ing reflection na Ma'am Agnes, so ini pu ing kaduang dake o second part, o ini pu ing poll question inyang milabas a Biyernes. Nanu ya itang tanda a kekang aduan o panayan, a isipan mung kailangan mu at makasaup keka, ban gawan ya ing metung a maulang bage, dapot malambat na ne palang mipagkalub keka? Umpisan ke ing pakibat ku kaniting poll question karening aduang simpleng kutang. Atin ku pa bang dapat aduan a tanda king Ginung malugud? Atin ku pa bang panayan a tanda manibatan king Ginung maganaka at malunusan? God may not have granted all my prayers, but I could say He has given all I need, not only to make me happy and content, but more importantly, to make me a better person. He gave me a loving family, supportive siblings, true friends, and kind-hearted prayer warriors who are with me every step of the way. May God continue to bestow His blessings upon us and give us a life full of happiness and contentment. The book, The Ancient Science of Art of Pranic Healing by Choa Kok Sui was featured because of the role it played in Among Ron's healing ministry. It was given to Among by his Poor Clare sisters, friends, and it was after Pentecost Sunday, 19 years ago, when Among Ronnie was consoled when he saw the said book. He did not realize at once that a sign for his healing ministry was already sent to him through this book, with a note expressing that people were healed not just spiritually but physically. On the other hand, the featured Taizé o Taizé song is entitled Come Holy Spirit, Come to Us. Lifeline. Aram mu. The lyrics of the song are The lyrics of the song are simple yet inspiring and touching. Amo. Tiyempu ya kaya ka na. Holy Spirit, come to us. Kindle in us the fire of your love. Holy Spirit, come to us. Holy Spirit, come to us. Salamat, Please repeat. Thank you so much, Among, for praying all of us and avid viewers and listeners of KLNJ, especially those afflicted with COVID-19 all over the world. Thank you for your everyday prayer for me and Daddy Jess, Alan and Hazel, and my whole family. Prayers that give healing grace. Please continue praying for us in order to survive this pandemic. In Jesus' name, amen. Likewise, rest assured, Among, of our prayers for you, Brother Jeff, and all your loved ones. Keep safe always, and God bless us all. Sukat tang manalig king bie, uling atin nang tandang mibie. Pasibayu pu, Ma'am Agnes, dakal a salamat kening kekayung dinakeng pamigunam patungkul ketang milabasan tamung second episode ning season 8 ning KLNJ. May God bless you always, as well as your family and loved ones. Kaniti naman pung third episode ning 8th season ning KLNJ. Kabilis na yan mung third season, third episode na pu pala, ne? Kabilis. Mayapan taya pung pakiramdaman ing metung a sulat a menibatan Itang librung. Ali, menibatan kang sister. Menibatan tang librung. Ala ni, ala. Okay. Menibatan kang Sister Maria Lourdes Briones Cao, RVM. I Tita Madre na pung Among Ronnie, a meging kasangkapan ba yang miyantabayanan ni Among Ronnie ketang panaun ning kayang gewang one-year discernment period, king kapagnasan nang tangwanan ne ing metung a maulang kayausan, ban mantabe karing masakit, a magnasang mipaldan at kumayap. Dapot bayu tayu pu isundu ing kekatamung kwentuhan, agkatan da kayu pa mu pung makiabe kaniti. Malyari kayung mag-text karing kekatamu pung text line numbers, karing Globe, 0915-954-1303, karing Smart, 0918-351-8282, at karing Sun, 0942-357-4268. O kaya naman mag-comment o mag-message kayu king kekatamung Facebook page o king kekatamung Facebook Live. At pasibayu pu, paganaka mi pung e yu kakalingwang dirinang label ding mensaheng papadala yu kekami at pakibanggit na naman pu ing lugal nung nukarin ko manuknangan. At paki-like at i-share ya pu sana ing kekatamung Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station, 91.9 Bright FM. Salamat pu karetang mig-like at mig-share, no? At kekayu pung ali pa pu mig-like at mig-share, paki-like at i-share ya pu ing kekatamung Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station, 91.9 Bright FM. Magsilbi ya ring i-follow ing kekatamung Twitter account, ing kekatamung username ya pin ing @radio_ASF, at ing kekatamung Instagram account, ing kekatamung username ya pin ing @ASFradios. At karin pung bisang mag-advertise, malyari ya pung padala ing kekayung inquiries king asf.radio.mktg@gmail.com, at malyari, o kaya pu malyari kayu pung kumontak king 0949-609-5478. At karin naman pung bisang mag-donate para king radyo ning Arkidiosesis tamu, malyari yu pung ipadala king GCash account number 0905-319-4871. Ulitan ke pu, karing bisang mag-donate king kekatamu pung radyo ning Arkidiosesis tamu, ini pu ing GCash account, 0905-319-4871. A mikilagyung Joseph Mary Bakay. Dakal pung salamat. At agkatan da kayu pu, ikayung kakwentuhan mi kaniting kabengian, pakibatan ye ing kekatamung poll question para king third episode ning eighth season ning programa tamung King Lagyu nang Jesus. Nanu ya itang kayausan a kekang tengwanan, inya atin kang asopan at adi nang kapaldanan at karatunan? Misan tayu pa pung pasalamatan ing Dios king babie nang pamikatagun kekatamu, ban tangalan tamu ing kayang kayapan at kayupayan king papasiag nang lugud ampo pang pakalulung babie na kekatamu. Ban tamung mipakayap at dinan na katamung sapat a panaun king pamipakayap na karing sakit tamung panamdaman. Inya maging kasangkapan ya ing radyo ning kekatamung arkidiosesis kapamilatan da ring miyayalang programang miyampang aldo-aldo, lalu na ning Biyernes kaniting kaurasan king programang King Lagyu nang Jesus. Misan pang pasalamatan ya mung Pep Bakay, ing administrator ning DWBL 91.9 Bright FM, kambe da ring empleyadu at ding kakaluguran mamantabe, lalu na ning Biyernes ning kabengian, Engineer Abel at Sister Ems. Sister Ems. Misan pa mayap a bengi kekayu at dakal a salamat king kekayung pamanantabe. Anu nga man nung misan mipapakaba, Mag-extend, apu. May-extend. Pakaba pu. At ikayu rin pu, siyempre, ing kakaluguran mi, makayabang, makayantabe, makipagkwentuhan balang Biyernes ning kabengian. Dakal mu namang salamat kekayung avid viewers at listeners niting programang KLNJ. At ngeni pu, kakaluguran, palabasan tala pa mu pu ring mapilang paganaka at magbalik tamu pu ban isundu ing kekatamung kwentuhan. Kakaluguran kang Kristo. Metung a sukat tamung pagmasusyan at pasalamatan king kekatamung kasalpantayanan, ya pin ing Eukaristia. Nung nukarin akakayabe taya i Jesus kapamilatan ning tinape at alak, a paniwalan tamung maging katawan at daya na. Inya naman ing banal a kapulungan Katolika, tatagulaling ne ing metung a aldo ban gampanan iting pamamurit pamipasalamat at kaniting banuang kasalungsungan ing Hunyo 19, aldo Domingo, ya pin ing solemnidad ning kabanal-banalan a katawan at daya nang Kristo, o ing ausan tamung Corpus Christi. King pamagmasusi tamu king Corpus Christi kaniting banua, ganakan tamu ing amanu nang Jesus, "Adaptan yu iti anting kapigaganakan kanaku." King kapamilatan na niti, manatili yang mabie i Jesus angga ngening kasalungsungan panahun. Ing radyu ning Arkidiosesis ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, at ing kekayung kakaluguran a kayantabe yu king pamagaral king Biblia, Reverend Father Jesus Among Jess B. Layug Jr., kayabe yu kami king pamagmasusi king solemnidad ning kabanal-banalan a katawan at daya nang Kristo o Corpus Christi. Our Lady of Lourdes, Prayer for Healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, Health of the sick, Refuge of sinners, Comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the Grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Makiramdam kayu pa murin kening programang King Lagyu nang Jesus, king radyo ning Arkidiosesis ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Brother Hep. Puti kaya isip nang dinitan e, ing Jeff. Iti exemption ya ketang panga-J. J, apo, apo. Jose, Hoy, e, Joy. Itang keka Jeff, Jeffrey. Jeffrey. Brother Hepri yata dapat e, nung Kapampangan. Ano? Brother Hep, bayu tayu sundu ing kwentuhan pasibayu. Agkatan da kayu pu, ikayung kakaluguran mi, makipagkwentuhan, makiabe kaniting kwentuhan nung atin kayung buring kutang o idake, mag-text kayu mu pu kareting text line numbers. Karing Sun, 0942-357-4268. Karing Globe, 0915-954-1303. At karing Smart, 0918-351-8282. O kaya naman mag-comment o mag-message kayu king kekatamung Facebook page o king kekatamung Facebook Live. Paki-like at i-share ye pu ing kekatamung Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station, 91.9 Bright FM. At magsilbi rin pung i-follow ing kekatamung Twitter account, ing kekatamung username, yapin pu ing @radio_ASF. At ing kekatamung Instagram account, ing kekatamung username, yapin pu ing @ASFradios. For advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At karin naman pung bisang mag-donate para king radyo ning Arkidiosesis tamu, malyari yu pung ipadala king GCash account number 09053194871. Ulitan mi ya pu, karing bisa pung mag-donate para king apostolate na pu ning Arkidiosesis, kani pamilatan na pu ning radio station, DWBL 91.9 Bright FM. Ipadala yu la pu king GCash account number 09053194871. A makilagyung Joseph Mary Bakay. Dakal pung salamat. Panayan mi ya pu ing pakibat yu king kekatamung poll question para kaniting third episode ning eighth season na ning programa tang King Lagyu nang Jesus. O ini pu ing kekatamung poll question king kekatamung kwentuhan kaniting kabengian. Nanu ya itang kayausan a kekang tengwanan, inya atin kang asopan at adinan kapaldanan at karatunan? At manahimik tamu pu ngeni, ban isadya ring kekatang sarili, at pakiramdaman taya ing kwentung ing pangatuburan da ring 72 alagad. Pamamasa ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat na nita, ing Ginu tinuldu ya pang 72 katau, at tiburan nong muna kaya. Tidwa-tidwa karing sablang balen, at lugal a ume nang dalawan. Penabilin na karela: Maragul ing palutan, dapot ditak la mu ring talapagobra. Inya ipanalangin yu king Ginung mikibandi king palutan ing mitubud yang dakal a talapagobra, barang tipunan ing keyang pupul. Lumakad na ko ngeni, dapot tandanan yu, tutupud da kayung anting biserong tupa busal da ring asung gubat. E kayu magbakal kualta, ni kaluping limus, ni sandalyas. E kayu tuknang-tuknang para makipagsalita karing asasaganan yu king dalan. Makipagmarites sana siguru kanta, keng panaun tamu. Opo. Kung tuknang makipagsalita, makipagmarites. King isanu pa man bale salangyan yu, ing mumunang sabian yu anti keni, ing kapayapan manatili king pibale-bale a iti. Nung ing makatuknang karin tau yang malugud king kapayapan, ing kapayapan a pignasan yu kaya datang at manatili kaya. Nung ali ya, e na kamtan ing kapayapan a pignasan yu para kaya. Mandatila kayu king pibale-bale a ita. Kanan yu at inuman ing nanumang iyampang da. Ampat ing metung a talapagobra, pangaintuliran na ing keyang upa, e kayu lipat-lipat maglayunan karing miyayaliwang bale. Kapilan man miras kayu king metung a balen a matulang tanggap kekayu, kanan yu itang iyapag da kekayu. Pakayapan yu ring makisakit king balen a ita. At sabian yu karing memalin karin, ing pamagari ning Dios malapit na kekayu. Dapot nukarin man balen a minta kayu, at e ra kayu tinggap matula, lumual kayu karing libutad dalan at sabian yu, papagpag mi karing bitis mi, pati na ing alikabuk ning kekong balen bilang tutul kekayu. Dapot tandanan yu ini, ing pamagari ning Dios malapit na. Sasabian ku kekayu, king aldo ning tauling pamanukum, mayan ne pang pakaluluan ning Dios ing Sodoma kesa king balen a ita. Ing Mayap a Balita king Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Kaybat tayu pung dimdam ing kwentung ing pangatuburan da ring 72 alagad a ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas, chapter 10, verses 1 to 12. Iti metung yang masanting a pamikatagun ban ganakan tamu na pignasan na ning Ginu tamung Jesucristo nung makananung mipakibatan ing dakal a pamangailangan ketang panaun, pisyag ne at penaral ing Mayap a Balita. Inya atin yang pinili karing dakal nang alagad at 72 la deng tinubud na, at tilduan nang sumuyu, makapauna kaya karing lugal a puntalan na, at tidwa-tidwa dang gimpanan ing maulang misyun. Dake na niting maulang misyun a karelang gimpanan ya pin ing pakayapan da ring makisakit o ring masakit, inya makanyang mibie ing kapaldanan ampo pang karatunan ketang misyun dang tengwanan. Dening atlung puntu, mumuna menibat king verse 1. Kaybat na nita ing Ginu, tinuldu ya pang 72 katau at tiburan nong muna kaya tidwa-tidwa karing sablang balen at lugal a ume nang dalawan. Dakal la ring alagad, pero rening 72 ilang mitulduan, ilang mepili. At paganakan na ning ebanghelyo kaniting ining verse 1, nung makananung potang mitutubud tamu at mitulduan, iti metung yang paganakan na atin tamung misyun a sukat gawan. At makanyan ya pung binuu ining mumunang puntu, anting tubud a mitulduan, ating misyung sukat gawan. E na naman na tinubud ning Ginu rening alagad a mamasyal mu. Ngaku pin nandin, bada kanyang papasyag ning Mayap a Balita. Itang panabilin na ning Ginu talagang ating urgency, e. Apo. E tuknang-tuknang, e makipagkwentu, makipagsalita. Tolits o Marites, oo, ngening panaun a iti, panabilin ning Ginu, e tamu makipagmarites. Ampong tolits. Lalu na nung atin tamung kailangang gawan, e tamu pasayangan ing oras. Anting tubud a mitulduan, ating misyung sukat gawan. Ing kaduang puntu, ibat ne man king verses 5 to 7. Lalawen ke, balamu ala yang verse 7 e. Pero kasi kaybat na nitang kay 8 ne, balamu ala ya e. King isanu pa man bale salanyan yu ing mumunang sabian yu anti keni, ing kapayapan manatili king pebale-bale a ita. Nung ing makatuknang karin tau yang malugud king kapayapan, ing kapayapan a pignasan yu kaya, datang at manatili kaya. Nung ali ya, e na kamtan ing kapayapan a pignasan yu para kaya. Lalawen ke kenitang potang atin tamung kapagnasan a mipakayap ing metung a tau, ang balamu ing metung a pakatimbid ning mebasang ebanghelyo, partikular kening verses 5 to 7, yapin itang atin pa muring panagkat na dapat paltu yang kayapan pa muri ning metung a tau. Katupa na nitang maging malugud king kapayapan. Nung ala ita, sasabian ning ebanghelyo, itang e na kamtan ing kapayapan a pignasan yu para kaya. Ining kaduang puntu, makanini ya, kapayapan mipagkalub karing taung mayap a lub. At king katlung puntu naman, ibat ya king verse 9, kapilan man miras kayu king metung a balen, matulang tanggap kekayu, kanan yu itang iyapag da kekayu, pakayapan yu ring makisakit king balen a ita, at sabian yu karing memalen karin, ing pamag-ari ning Dios malapit na kekayu. Ing partikular a dake ning ebanghelyung ini, actually, keni ya naman menibatan itang pekatema tamu kaniting kwentuan, ting misyung sukat tang wanan, batang mamiang kapaldanan. Dapot ining katlung puntu, makanini yang mebuu, ting mipasyag a kayapan, nya masakit a pakayapan. Ketang kontekstung bayu na sinabi ning Ginu, pakayapan yu ring masakit king balen a ita. Mebanggit king verse 9, kapilan man miras kayu king metung a balen a matulang tanggap kekayu, kanan yu itang iyapag da kekayu. Balamu karin mayakit itang larawan ning kayapan karening puntalan da rening alagad ning Ginu a tinubud na, at makanyan dong pakayapan ding makisakit. Ting mipasyag a kayapan, nya masakit a pakayapan. Ating panagkat a tanaga, misyung sukat tang wanan ban mamiang kapaldanan, miyabe tang gampanan, magdalang karatunan. Pi-integrate ketang kapayapan ampo pang pakayapan kening tanaga, ketang misyun a kekatamung tangwanan, ating babiang kapaldanan at king banan tauli, atin mu namang kayabe, uling tidwa-tidwa nung tinubud ning Ginu ring kayang alagad, miyabe yang gampanan, at makanyang makapagdalang karatunan o kapayapan karing kekatamung sukat puntalan at suyuan at sopan. Atin kang buring idagdag, Brother Jeff? Brother Hep? Yan. Yaku among itang akakit ke siguru itang minggaling a magkayi ing Apung Ginu ne, itang ne nga kanina, 12, ing kayi, kabira-bira, 72, di ba? Apostles, detang 12 apostles, pero kaybat ngeni, disciples, di ba? Na tinubud na. Actually, megil lang kayi deni, ne, metul lang, balamu itang panabilin pu, ne mu. At the same time na, megil lang, aku, akakit ke itang megil lang tapat, di ba, itang faithfulness da king mission na pigkalub na binye na ning Dios karela. Mingaring kekayu mu, bilang pari, di ba? Sabi mu pin natin kaya kinanta ka, nanung feeling ne, among, nanu kayang feeling na do pekabitan mu ne, mipakibatan ne mu, pekibatan mu ne nandin. Ing kayi, same true, ita mu, atin mu naman didinan yu kayang mission ikaming lay, di ba? Ing ngarin ka mu, detang talapasyag a manu, ay mu pin ne mu. Ne minsan patse, di ba, ing aus kanita, ita balamu, itang send off, ina, isa ba mung, sending off, no? Wa, sending off na itang, Ali mu itang, wa, primarily, especially kareng lectors, commentators, itang Or commissioning, commissioning, wa pu, wa pu, istu ya pu, Among. Thank you pu. Same through kareng aliwang ministries tamu pu king parokya, king vicary, do. Akakit ke pu karin na, malamu itang bibie na na ning Dios, anyang kanu ita na, ita daptan yu itang masalese, kaybat akakit ke na maging faithful kayu, di ba? Itang faithfulness king hanapin keni, nung abang babasan ke nandin, Among, itang hanapin, ating chance na e da kayu tanggapan, ating chance na hanapin, bubulus da kayu, na king balamu, itang kambing na sumagi da ring biserong asung gubat, na balamu, tutubud da kayu anting biserong tupa, busal da ring asung gubat. So, tutu naman pu, it's not easy ing misyon king Apung Ginu. Aku rin, karanasan ku, Among, it's not easy na ibie me ing lalu na itang amanun tam, it requires peace, di ba? Nung mismu ing darasnan mu, e la tatanggap kapayapan, ne, Among, o kayapan a bibie na ning Apung Ginu, natutubud na, ne, kareng alam, kareng lay, di ba, ne, Among? Sumagat na nita, akakit ke pu, ulitan ke, pasibayu itang premise ku na, balamu sasabianan ke ni na maging, aku, para kanaku, itang tinubud na kayu para maging kayung tapat. At the same time na uling biru-biru, hanapin na itang gawan yu. Karin ke akakit kasi, the mere fact na ika mismu, king aku, akakit ke, Among, the moment na meging kang faithful, itang akakit ku personally, itang significant na ning itang peace o itang kapayapan na mag-transcend keka e. Alam ba, kanaku, makanta, Among, na akakit ku na mismung keka, panamdaman mu ita, at potang ibie mu, di ba? Mas sagli, patse ika mismu, panamdaman me ing kapayapan, di ba? Anggang nanung ating dasan mu karin. Bakan kaya akakit nandin, Among, ketang, amu pin magdalang karatunan, di ba? Itang mismung ika, takay, akit da naman keka ita e, ne, Among. Makan kaya akakit pu, Among. Pipikapan ke naman itang sinabi mu nandin na tutu naman e, potang atin tang misyung gagampanan na, e naman egan-egan na i-welcome da katamu, opo, tanggapan da katamu. Pero keni tamu akit na ing Apung Ginu, talagang buri na mipakayap tamu. Opo. And imagine, 72 karing kayang alagad, tilduan na, tinubud na. Bang kanita mu, actually, muna, wala mu advance party la e. Muna lang mamamunta karing lugal a puntalan na ning Ginu. At mie yang upaya na pakayapan la ring masakit. Opo. At keni mayakit na talagang kaburian ning Apung Ginu ing mipakayap ing tau. Anya, ketang pamupusada keni itang ebanghelyung binasa, Brother Jeff, o Brother Hep. Mababanggit la keni retang taung e maniwala, e maniwala, e tanggap karela. Nganang sinabi ning Ginu, sasabian ku kekayu, king aldo ning tauling pamanukum, mayane pang pakaluluan ning Dios ing Sodoma kesa king balen a ita. Detang balen a e tinanggap, e tanggap karela. Nya metung a panagkat kekatamu, samantalanan tamu ing pamikatago na babie ning Apung Ginu. Pero agkatan na katamung tangwanan ya ining kayang kayausan, panagkat, panagkat na maging kasangkapan ban kanita, mipanaral ya, mikalat ya ing mayap a balita ning Ginu. Lalu na ketang pamipakayap karing masakit, potang ating mipakayap, kanita mekad mas maging ganap ya ing kapagnasan ning Apung Ginu, potang itamu maging kasangkapan tamu balang mipakayap, balang kumayap. At siyempre, migit lalu maging mayap. Opo. Ding balang taung kekatamung akakayabe, akakayarap, akakatabmu. Salamat, Brother Jeff, karing kekang digdag amanu para king kekatamung pamigunam. At dakal mu naman pu salamat nung nanu man pu ing pamigunam kekayung kakwentuhan mi kaniting kabengian, ing malyari yung adake kaniting kekatamung katlung episode ning kawalung season ning KLNJ. Ing maging laman na pu ning kekatang kwentuhan, kakaluguran, kaniting third episode ning eighth season ning KLNJ, ya pin ing makatuki misyun ing kekatamu pung topic, ing kekatamu pung title, Misyung Sukat Gampanan. Ing tema tamu pu, Ting Misyung Sukat Gampanan, Batang Mamieng Kapaldanan. Featuring the nested stories of Among Ronnie's heart's desire for the healing ministry, as narrated by Sister Maria Lourdes B. Cao, RVM. Munya kung makuyad a amanu patungkul kening daraun nang kwentung Tita Madre, Sister Maria Lourdes B. Cao, RVM. Ketang Miyerkules, meyapan keng minessage keng Messenger, at minyawad pabor. Abang akwentu ku nung nanu ing laman ning kekatamung eighth season, karing milabasan na aduang episodes, at akwentu ku rin na supposed to be, bayu ya, dening kakalugurang mongha keni king Santa Clara, Betis, ila ring miyampang kwentu, tengwanan da ku ngaku, oneng mitiempu, mesakit ya ining kakaluguran, at e ne agawa ngaku. At makanyan kung minyawad pabor, malyari ka kayang sumulat kwento. At kipeganaka ku kaya, itang anyang e mi piadyan, mikit kami king SM Pampanga, ketang supermarket. Ketang panaun a ita, December, minuli ya, atin yang mekapagbakasyon ya king bale. At kaybat bayu ya magbalik king Tagaytay, makanyan kaming bigla nang mekapikit. Nya, kaya kanita ku samantalan pamikatagun, akwentu ku itang kanakung pigagap ketang panaun a ita, manintun kung pwedeng mag-guide kanaku, sumaup, makananu kung mag-involve keng healing ministry. At damdaman taya kanyan keng kwentu na. At abanggit naman kanaku nyang Miyerkules, actually, Among, ano, kauli ku pa mu, kasi mika chapter la pala. Atin nung bayu na namang, nang, ba, nanung aus da ketang karela, peka superior da, peka matas da, mother, ba nung mother general o, atin nang bayu, kaybat, incidentally, yaman, kwentu na. Atin ya namang bayung mission. Mipalaut yang bagya karin king Zamboanga. Nya, gaganakan ya naman at pakipangadi, Tita Madre, na sana kening bayu nang mission na, siyempre, tatangwanan, mating maragul a adjustment, pero king grasya ning Apung Ginu, saguli a ingat nung banua. Nung makananu yang midyan pamikatagun, anting superior at principal nitang eskwelang lipatan na karin king Dipolog City, karin king Zamboanga del Norte. At makanyan taya pung pakiramdaman kanyan ining meyapan na pung penusignan na ning Darang Madre, kening kanakung kayadwanan, miyampang ya pu ining kayang kwentu kaniting third episode ning eighth season. Abanggit na pin pung Among, o ini pu ing kwentong sinulat nang Tita Madre nang Among Ronnie, Sister Maria Lourdes Briones Cao, RVM. The Nested Stories of Among Ronnie's Heart's Desire for the Healing Ministry. While praying over what I would like to share, I had an inspiration to capture it in three parts, adopting a title from each part of my sharing. A Destined Encounter, A Time to See, adopted from Pope Francis, Let Us Dream, and Blessed to be a Blessing. A Destined Encounter. December 2003, I was on the last days of my family immersion as a novice prior to my first profession of vows. Few days before coming back to the formation house, my sister and I were on our way home after buying some personal needs at SM Pampanga. While walking, we met Among Ronnie, biglaang pamikit, biglang pamikit, unexpected encounter. I would like to call it a destined encounter. We shared stories to catch up with our significant experiences. Side story. Among Ronnie was one of the first few to know of my desire to enter the RVM after coming home from working in another country. Tinuru ya kasi Amerika. Pero bayu ita, tinuru ya naman keni. Opo. Ing dating Sacred Heart king Guagua, ngeni, okay, Saint Mary's Academy. Okay po. Kautus no reng RVM sisters. Math teacher ya i Tita Madre. At nung e ak magkamali, there was a time, meging assistant principal king Saint Mary's Academy, dating Sacred Heart Academy, king Guagua. Okay, okay. At siguru itang exposure na kareng RVM sisters, dinatang itang panaun, mekibat ya keng kayausan. Anggana ketang bayu linub kareng RVM sisters, kareng keng congregation ning RVM, Religious of Virgin Mary, RVM. Meyapa nang mekipagsapul la ran Amerika. Nung e ku magkamali, metung nang kasangkan kanita, ban bayu lungub magmadre, atin yang asaup keng pamilya, lalu na kang apu ku, Apung Delang. Yang panaun a ita, mete ne kasi Apung Bitu, ing itatang na. At kaybat i Apung Delang, ya nang atyu. Nya ba, nung e ku magkamali, atin metung nang parasan, nya mekipagsapul ne king Amerika. At metung karing kwentu na kanta, uling e ne, slim ya kasi Tita Madre, ne man. Anyang tuturu ya kanu, neng kai de man buring pakiramdam deng estudyante. Uling pung Balada e teacher, balada estudyante ya naman. Ay, siguru meging malagwa mu naman ing pamanuru Amerika, pero after a year, minuli ya, kanita ne mekibat king kayusan at linub ya karing RVM sisters. At the middle of our sharing, gusto yan eh. Apo, Mang, okay. He told me about his desire to respond to God's invitation to get involved in the healing ministry, and that his desire was confirmed in the discernment period that he had gone through, knowing that our congregation, the RVM, has a healing ministry. I spontaneously mentioned about our Mother Ignacia Healing Center at Bagumbong, Caloocan City. Mikatagun mikit kami, mikatagun mipagkwentu kami, but I am convinced that it was a destined encounter. One thing was certain, it was the finger of God who made it possible to probably reconfirm Among Ronnie's heart's desire and to open the opportunity to get a real and first-hand experience of this deeper invitation for him to minister to the sick through the Mother Ignacia Healing Center. This destined encounter paved the way for his journey leading to God's plan for his desire. A time to see. Ministering to the sick is a vocation and a gift. A gift that entails so much of self-giving. It takes a lot of courage and humility to see oneself being called to a gift that is unknown. It takes time to see and ponder how God reveals His plan. When Among Ronnie shared with me the desire of his heart, I asked myself when and how it came about to him. It dawned me. It dawned. It dawned me. Thank you. It dawned me on the first time I saw him pray over a sick person lying in a hospital bed. My father, his grandfather. My father was in the hospital in comatose during Among Ronnie's diaconal ordination. Right after the ordination, we went straight to the hospital to lay his hands over his grandfather, the first sick person to receive the blessings after his consecration as a deacon. I can vividly recall how he was his new and consecrated stole, wrapped the hands of his grandfather as he prayed over him. Few days after I came back to our formation house, his exposure to Mother Ignacia Healing Center was arranged with Sister Maria Gloria Ross, RVM, the sister in charge and healer in the center, and so it happened. From his sharing of his personal experiences, I surmise that his longing to minister to the sick was deepened. Listening to the stories from my sisters who were with him at the healing center, how they saw his hands turning red and metaphorically described as getting so hot as a plug in flat iron. I was assured that God is using him as his instrument of his healing touch. This was the time to see. The revelations later was beyond imagining. Keta kasing misan anyang kayabe ku reng mapilang volunteers with Sister Gloria Ross. At pu reng madre, RVM sisters, kakasiping keng metung. Opo. Anyang tala nang keng gamat. Kanita na penamdaman itang balamu kung plantsa yang mapali ing gamat ku. Anyang kaybat ming mig-healing session, kinua no reng gamat ku, ba't binili no keng kayang lupa. Eh, ba't magtaka aku, bakit? Sige, Father, kaninang init-init ng kamay mo. Bakit ngayon hindi, ano? Balamu kung mapali yang plantsa. Anya ita itang image ginamit ng Tita Madre. Opo. Blessed to be a blessing. The gift we receive is the gift we give. Among Ronnie's gift of healing was not for him to keep, rather to be shared with others. He was blessed with this gift, and he was and is continuously being called to bless others with the same gift. I was happy when he was assigned as rector of the Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes in Cabetican, Bacolor, Pampanga, from June 19, 2009 until May 27, 2013, as parish priest of Christ the Divine Healer Parish in Santa Lucia Resettlement Center, Magalang, Pampanga, from May 31, 2013 until May 20, 2019, and currently as parish priest of San Matias Apostol Parish in San Matias, Santo Tomas, Pampanga, from May 25, 2019 up to present, actually, up to May 2025. At 6 years kasi ing term karin kekaming pastoral assignment. There were times that I brought my co-workers and sisters in the community when he was assigned to these places. Every time we visited him, the last moment would be a healing prayer session. My companions would later attest healing energies penetrating to their bodies during healing session. When our congregation was hit by the pandemic, we instituted a day of prayer in all our schools. Luckily enough, Among Ronnie was available to celebrate the healing mass at Saint Mary's Academy, Pasay. After the mass, those who attended on-site and virtually felt a different warmth on their hands laid on their chests while Among Ronnie extended his hands while praying over us. Itang picture pinost ku ketang teaser. Opo. Abe ke si Tita Madre. Apin ita itang, atsu kami ketang pipanganan na mig-selfie ku. Okay po. Anya, ita ing context na nitang retratong ita, king Pasay po. Ayagkat da kung mig-healing mass king Saint Mary's Academy king Pasay. Okay. In my experience as a religious sister, people entrust also their intentions of prayer to us. Whenever someone asks me to pray for a sick person, I would always share with them Among Ronnie's acrostic healing prayer, "Bless and heal us," at the back of the Estampita of the Healing Heart of Jesus. Healing testimonies were shared by people who received it, one of which was the experience of Sir Orly, one of our school personnel whose father, 83 years old, who was in Isabela, experienced a severe stroke and went in comatose. He asked me to pray for his father, and I immediately sent him through Messenger a copy of the healing prayer and instructed him to forward it to his family members and pray it simultaneously to send the healing energies to their father, even if they were in different places. The day after, the doctor attending to his father was astonished to see how his patient, at his age, survived the fatal stroke and the level of comatose where he was. From Sir Orly's recollection of the family's members, recount while praying, some felt a different energy running through their bodies. Others saw light while keeping in mind the face of their father. 2 days later, his father was discharged from the hospital. This testimony was just one of the few others. Many came to believe, many were healed, many were blessed. To you, Among Ronnie, as you celebrate your 19th anniversary in the healing ministry, may you continue to be touched by God's healing mercy, that you may also touch many who are sick, wounded, and those who need healing, not only physically, but even psycho-spiritual healing. Let our prayers, united with you, redirect the gaze of all the sick in hope. Continue to allow the healing mercy of God flow through the gift He has blessed you. You are blessed, and be a blessing to others. Nanung ikit mu kening kwentu, Brother Jeff? Mag-nosebleed ka, tanya, kasi English e. Wa. Aku siguru nung balikan taya itang ebanghelyu, ing Ginu nyang tubud no rening tilduan na tinubud nang 72 disciples, tinubud nang tidua-tidua. Keni ke buring lawen itang ating akayabe, ating akayantabe. I Tita Madre, metung ya karing tinubud ning Apung Ginu, ban kanita, miantabayanan ku. Parati kung sasabian, e da naman kasi tuturu seminaryo ini e. Ala namang makanining subject matter. Apin pu. At kaybat, ngaku pin, ketang panaun na mag-discern ku, mantun kung mag-guide kanaku. At yang meging kasangkapan, o sabi ku pin, madalas kung babalikan itang kwentung anyang agkat na kung Tita Madre munta king Mother Ignacia Healing Center. Opo. Adwa la ring centers, actually, misiping la. Miras ku ketang kang Sister Raquel. E ku balu nung kalupa nang Sister Glo na gagamitan ya naman tang Jesus Prayer. Pero iting metung kung ikit a malala makasangkanan, siguru itang inspirasyon ning Apung Ginu kang Tita Madre, papunta na ku kang Sister Glo, kang Sister Gloria Rose. Incidentally, ya pranic healer ya. Nya, atin ya ring connection tang librung ikit ku anyang after Pentecost Sunday na 2003. By 2004, kasi December na ita e, kanita ku mamasyal king healing center, potang libre ku, mag-stay ku karin. Makiabe king misa, at kaybat sabi ku pa king madre, kang Sister Glo, tang intensyon ku, mag-observe, bang kanta mag-guide ku, pero i Sister Glo, sasabak na ku. Papagmisa na ku, kaybat nitang healing, itang misa, ating healing session, aku ing papag-pray over na. Sabi na kanaku, si Lord nang bahala. Balamu ikit kung panagkat, tangwanan ya, pagamit tamu, maging kasangkapan, ban kanita, mibulalag ing kayapan at kayupayan ning Apung Ginu. Ketang kasiwan a gagampanan, at makanyang mamiyang kapaldanan, karatunan, lalu na karing masakit. Itang ideyang o ining dara, balamu meging kayabe ya, at meging kasangkapan, ban kanita atin pangaliwang akayabe kening misyon na binye ning Apung Ginu kanaku, metung yang kayausan, ban kanita pasiag ing kasiwan karing masakit. Itang kanaku mung itang, kaya itang validation na sasabian na pung Tita Madre yu, o i Darang Madre yu, among na, ita pin, itang, nanigas kanita, itang gagamitan na katamu ning Dios, di ba? E mu itang, kaya ka mung itang gift of healing mu, na anggang ngeni, na kailangan, amu pin mung, kailangan ya ing balang metung para at least atin kang akayantabe. So, masanting la detang puntu nang Tita Madre mu mung, itang abang kakayang kenan din itang, ana, itang A Time to See, di ba? Among detang ginamit na. Destined Encounter. Wa, Destined Encounter. Abang kaybat itang A Time to See, ampo itang Blessed to be a Blessing. Masanting la detang kaya na balamu atlu lang tema, o three parts, ana pin. O, abang kakayan keni, kaya pin with feelings na yamang. Anggang mengadaya ka. Thank you pu, Tita Madre. Ay, atin ku pung abalu. Yan. Mengaring kari Tita, nanang Tita Agnes, ampo i Ma'am Jane, yan. Aku, pero biru, every, aku pin kaya kamu, pota pung mamangan kami ngamung lagi kung sasabian kaya na every kaya pu talagang very, kaya, unique ya pu ing kaya na ning Apung Ginu, messages da balang itang may script, magagawa, I tell you pu, anggang nung, e ku balu, sana pu ikayung avid viewers and listeners mi. Itang, i-appreciate yu pu. Aku, i-appreciate ku pu. Kaya pin lagi kung sabian pasalamat pu king Apung Ginu na dening story nga rin, anggang hanapin nga nang Among Ronnie, pila nang banua, ne, Among, ne? Pila nang banang, ne? Di nga la, sabian da na, detang nung atatandan, 20 years, di ba? Itang bigla na, di ba, nakabira-bira, mehil na pala, di ba? Something like that. Amazing, I tell you pu. I will, kaya pu, amazing ya mu pu ing Bentong, ikaw ba yan? Bakit daw? Amazing. Ikaw, bali, istorya ita. Tang keng Channel 7. Ay, ako si, makakay ku kasi kapamilya ku e. Ali, basta tau, expression ita, amazing. Kaya, I will, kaya pu, very amazing, kaya pu, very, wow. Wow, ing Apung Ginu, ban siya gawa ya pung paralan talaga. Ala ya, e ya king oras na ya, mang batat. Hanapin Tita Madre mu mung itang destin. Yan, anang atin talagang everything will fall into place, but sa buri na ning Apung Ginu, talagang mantun dalan. Basta para makarikil ya, dapin ne mung malyari. Siguru masanting yaring pamikatagun ining kwentong ano, midake na meging kasangkapan ya ining metung a healing center, ing Mother Ignacia Healing Center. Masanting ya sigurung dinan mu ring pansin na metung ya i Mother Ignacia del Espiritu Santo, ing foundress da bali ding RVM. Kabilang karetang ausan tamung venerable. Yes, opo. Ketang mengapalabasang panaun, Sir Bantog, bali itang initial stage, ban maging santo o santa balang datang ing panaun. Akalampasan na nita at ngeni atyu na ketang stage a venerable. Kaybat na nita, pangadi tamu, sana datang itang panaun, maging blessed ya. Kaybat datang ing panaun, miragdagan la rin ing kekatang Pilipinung santo, mika Pilipinang santa, no? Sana matupad na itang malambat na namang pangadi ning congregation ning RVM na sana malubus nang makilala ing kabanalan kanini ning foundress ning RVM. Balamu nung yak magkamali ning peka largest kaya, Filipino kaya congregation, kareng madre, keti Pilipinas. Yabe tala pu keng pangadi tamu at sa manyawad tamu naman pung saup kang Mother Ignacia del Espiritu Santo, na sana king kayang pamamilatan, lubus makilala ing kabanalan at datang itang panaun, ma-beatify ya. At datang itang panaun, ma-canonize ya. At karagdagan ya karing kekatamung banal a o santo Pilipino at mika santa na Pilipina. Yabe taya pu keng pangadi at iti at aduan tamu ing kayang pamilatan, ban mipagkalub ing grasyang munye mu naman kapaldan at karatunan kekatamu at pati na karing kekatamung pamilya. Dakal a, dakal a salamat keka, Tita Madre, at balu ku manalbe ka keng kaurasang iti. Salamat pu, Tita. E na ka man siguru mangasanipan uling pipagkwentuan da ka. Opu. Salamat keng suporta at salamat keng pamanantabe. At asahan mu, kayabe mu kaming manalangin. Opu. Keng tutuking bulan, umpisan ming bayung misyun. Misyun, opu. Kekang tengwanan, at sana iti maging dalan ban kanita atin kang ibiyang kapaldanan at karatunan karing pakiutusan mu karin king Dipolog City, king Zamboanga del Norte. Invite na karin, Among. Ba, mali ta? Tita Madre, pwede mu naman. Oo, ne. Basta't kaburian ning Apung Ginu, ala namang imposible. Opu, opu. Bigla kung akay. Ay, ita pu. At ngeni pu, pakiramdaman tala pa mu rin pu ring mapilan paganaka ating kantang Tangu Kami, ing official Kapampangan translation ning official mission song kaniting kapagmasusyan ning ka-500 anibersaryu ning panyatang ning Kristianismu keti Pilipinas. E kayu pu mamako at magbalik kami. July na pu. Kasanmetung ye ing radyu ning Arkidiosesis ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, king kapagmasusyan ning Father's Day, balang katlu nang Domingo ning bulan ning Hunyo, a ngening banua, yapin ning Hunyo 19. Pupugayan tala ring kekatamung pengaring lalaki. Pagmasusyan tamu ing kalam ning pamaging tatang, at kikilalanan tamu ing papil a gagampanan da king kekatamung komunidad. Mananu na sana ing Ginu, patatagan na la ring pengaring lalaki king kayang lugud, ban manatili lang mayap a alimbawa karing karelang anak. Pasalamatan tala king maragul a papil a gimpanan da, ban mikabie tamu. Pasibayu pu karing kekatamung kaluguran a pengaring lalaki, Happy Father's Day pu kekayu ngan. Balik tamu pa murin pu kening programang King Lagyu nang Jesus, king radyo ning Arkidiosesis ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At dimdam taya ing masanting a kantang Tangu Kami. Sa pu, Among, Tangu. Tangu Tamu. Tangu Tamu. Ing opisyal, Tangu Kami. Tangu Kami. Ing opisyal Kapampangan translation ning official mission song kaniting kapagmasusyan ning kalimang dalan a anibersaryu ning panyatang ning Kristianismu keti Pilipinas. At bayu tayu pu isundu ing programa tamu, palabasan tala pa mu pu ding mapilan a text messages at Facebook messages. Mayapan yu pung maganap ngeni ing pamamasa karing pepadala yung greetings, petitions, at ing intentions yu, anti mu rin ing pakibat yu king kekatamung poll question para kaniting third episode ning KLNJ's eighth season. O ini pu ing kekatamung poll question para kaniting kwentuhan tamu. Nanu ya itang kasuyuan a kekang tengwanan, inya atin kang asopan at adi nang kapaldanan at karatunan? From Amelia Bonifacio, good evening pu, Among Ronnie Cao and Brother Jeff. Pakiabe yu ku pu keng healing prayers yu king lagyu nang Jesus. Good health kanaku at karing kapatad ku at kang Lola Dalia. Abe-abe tamu, at abe-abe tamu pung mipapangadi king magrasyang makakayap, dakal pung salamat, mimingat kayu pu keng pamanuli yu, Among Cao at Brother Jeff. God bless pu. Congratulations pu karing bayung miordinan a pari. God bless pu. Menibat ya pu ini kang Tita Agnes Evangelista Sarmiento. Mayap a bengi pu, Among Cao, Brother Jeffrey M. Gomez. Dakal pung salamat, Ginu, king dakal a grasyang pakayap a pasibayu mung ibie kekami ngening kabengian keni healing programa king lagyu nang Jesus. Dakal pung salamat, Among, karing pangadi mung mamie grasyang pakayap kekaming buung pamilya aldo-aldo. Please continue praying for our everyday safety from all harm and sickness. In Jesus' name, amen. At karagdagan pa pu, ana Tita Agnes, thank you, Among, for all the corrections. I appreciated much the time you spent in editing my reflection. Dakal pung salamat, Tita Agnes. Pin pung ating milusut pu itang kulang a N na yata, ne? Okay. Among, sige pu. From Sally Castro, mayap a bengi pu. Brother Hep. Brother Hep, Menibat ya pu ini kang Edgar Macapagal. Blessed evening pu, Among Ronnie and Brother Jeff. TGIF once again, tanggap tana naman pung kapaldanan king kekatamung panamdaman. Continuous healing prayer pu, aduan mi pu king lagyu nang Jesus. Amen. Also include my mother, Corazon Macapagal, for continuous good health, and to my wife, Judith, and also to my three sons, EJ, Jude Michael, and John John. Kapaningatan pu king lagyu nang Jesus. Amen. Edgar Macapagal pu, king menibat king Apalit. Viva Apung Ru, Apung Ambo. Amen. Malapit na, Among. Oh. Kay June 28, 29, 30. Lapit na. O, ini, Regina, Regina. Mapin. Kaya nung balu te siguru edad, asabi tamung Regina o Regina. Apo. Pero mag-Regina tamu, Regina Castro. Dakal pung salamat king prayers yu pu, Among Cao, Brother Jeff. King lagyu nang Jesus, kaya tamu pu manalig, eganagana, kayangan pu, salamat pu king lugud yu kekami ngan, daraun mi ngan pu kekayu ing pamangailangan mi, ampong sikanan, pakayapan mu ngan sa pu ing kekaming pamikakatawan, sakit at salamat pu, God bless pu kekatamu, abe ku la rin pu ding pamilya ku, mister ku at anak at apu, amen. Regina ya kanyan e, Regina. Atin yang apu e. Atin yang apu, apu. Opu, tana, pilan ne kayang banua? Pilan. Pilan na ku pung banua kaya? Makanyan pu kayang pu-pronounce ing lagyu, Regina, Regina. O, atin ku rin iya pu ku, atin ikang ima nang ima ku. Mother side, maternal. Regina. Regina ing lagyu. Regina. Hanggang pilan neng banua? Anyang mete, atin na siguru 80 plus. Regina. Ay, hanggang, buri sabian hanggang makidad deng aliwa, Regina. Regina. Regina Aguas Madlambayan. Maternal grandmother ku. Menibat ya pu ini kang Normita Paguntalan David. Mayap a bengi pu, Among Ronnie Cao at Brother Jeff. Tanggap tana naman pung grasyang pakayap king lagyu nang Jesus. Salamat pu kareng pangadi ampong healing graces Pasibayu pu, yabe yu ke pu king grasyang pakayap kambe ra pu ring pamilya ku. Healing graces pu kang Cherry Rose David for complete recovery na pu. Dakal pung salamat. From Eddie Balagtas, good evening pu, Among Ron and Brother Jeff. Abe yu pu keng panalangin, complete healing, at anti mu rin pu i Sister Virginia Balagtas at Aris Balagtas, king lagyu nang Jesus. Amen. From Santa Rita, Minalin. Menipas ya pu ini kang Robert Pineda Dingal, o, Dingal. Good evening pu. Have a blessed Friday. God bless us all. Amen. Angelo, Angelo. Both. Angelo Fabian. Good evening pu kekayu, Among Kau and Brother Jeff. Pakiabe pu, pakiabe yu kami pu karing panalangin yu. Lalu na pu di apu ku, Mercy Magpayo at Rudy Magpayo from Lord's Baptism Parish from Pasig, Candaba. Lagi la pung makiramdam kekayu kada Biyernes, antabayanan de pu ing misa yu. Paborito da ku pung programa, pasibayu pu, pakiabe yu la pung king panalangin, dakal a dakal pung salamat, more power pu kekayu. Menipas ya pu ini kang Angelina o Angelina S. Garcia, benging Dios pu, Among Kau, Brother Jeff, at karing pung ka-KLNJ tamu ngan pu. Kumusta na kayu pu? Biyernes na naman pu, tanggap ta na naman pung grasyang, king, pung grasya. Pasibayu pu, pakiabe pu, Among, king prayers yu pu. Complete healing pu para kang Syke Athena Garcia. Beth Catalan, aplusan na ne pung Lord ing batal na. Mananu mu naman pu kang Alfredo Malyari Junior at Jinky Malyari, manyad pung grasyang pakayap king lagyu nang Jesus. Dakal pung salamat, Among, king prayers yu pu kekami. Tanggap na ke na naman pung grasyang pakayap king lagyu nang Jesus. Mimingat kayu pu, Among, king pamanuli yu pu. Salamat. Pero ing keka sigurado e, Jeff ya talaga ne. Jeff. E, Hep na. E, Hep. E, Hepri. Hepri. From Melinda Carion Santos, mayap a bengi pu, pakiabe pu keng pangadi yu i Brother Buddy Santos, atyu pu keng hospital. Menipas ya pu ini kang Liway Salas, dakal pung salamat, Among at Brother Jeff. Prayers pu kang Bernie Salas for good health, Anita Pangilinan, complete healing pu. Among. From Nes Gomez Sablan, atlung puntu nang Among Kau, mumuna, anting tubu da mitulduan, ating misyun sukat gawan. Number 2, kapayapan mipagkalub karing taung mayap a lub. Number 3, ting mipasyag a kayapan ya masakit pakayapan. Apu, karagdagan mu rin pu kang, menibat pu kang Ate Agnes Gomez Sablan. TGI pu, it's KLNJ Day. Mayap a bengi pu, Among Kau, Brother Jeff, admin staff, at ka-KLNJ pu. Dakal pung salamat kekayu, Among, for your daily prayers and blessing for all of us, especially pu for me and my family and your gift of healing. God bless you more and your family and keep safe always. At king pamilya yu. Pasibayu pu, pakiabe yu pu king panalangin yu pung mamie pakayap, ban dakal na ke na naman pu tanggap kapaldanan. Mipapangadi tamu pu, Among. Mimingat pu king pamanuli pu. At karagdagan pa rin pu, complete healing pu para kanaku, kang ima, Erlinda Gomez, my brothers Archel Fuentes Gomez, Nisiyama Aurora Zablan, Aurea Zablan, Susan Zablan David, Val Cao Ingal, Evelyn Amurao Cao, Imang Aurora Cao, Pedro Gonzalez, Santino Tumambing, Andrea Elise Pangilinan. Dakal pung salamat, Among, karing grasya yu pung pakayap at rest assured pu of our prayers for you and your family. Congrats pu karing bayu yung meordinan pari, king meordinan pari nandin i Among Erwin Justin Canlas Pineda. Karagdagan pa mu rin pu, prayers pu karing successful and blessed new assignment of Sister Maria Lourdes Briones Cao king Zamboanga. Sana pu maganaka la pu ding bayu nang akayabeng Tita Madre pu, Among. Dakal pung salamat, Tita Agnes, Ate Agnes Gomez Zamlan. Among. From Julie Zapata, good evening pu, Among, Brother Jeff, king lagyu nang Jesus. Pakiabe ya pu king healing prayer yu i Edna Castillo, sana pu pane yang good health, ampo i Zachary Liwag, e ne pu sana mag-nosebleed. Dakal pung salamat, Among. Nandin mag-nosebleed tamu. Oo. Menibat ya pu ini kang Janet Canlas. Good evening pu, Among Ron and Brother Jeff, KLNJ na naman pu. Amen. Thanks be to God. Thank you so much pu, Among, king aldo-aldo yu pung pangadi king kekaming pamilya. Healing prayer pu for Rosario Pedro. Thank you pu, Among. Ingatan po kayo ng Diyos. More power po to KLNJ. God bless po and also keka, Brother Jeff. Dakal pu salamat. From Agnes Lerit, mayap a bengi pu. Menibat pu kang Tita Hilda Del Rosario Madayag. Kumusta, Tita? O, mayap a bengi pu. Salamat kareng healing prayers. Kumusta ka naman kan, Brother Jeff? Long time no, kaya niya, kan Tita. Salamat kareng healing prayers yu pu, lalu na pu para kang Ivana? Ivana. Ivana, thank you. Phyllis, Ivana Phyllis. Philip yan, Phyllis, Phyllis Madayag. Okay, sige pu, Among. From Mariquita del Rosario, good evening, Among and Brother Jeff. Pakiabe ya pu ing kakung apu king lagyu nang Jesus a pakayap uling mika bulutung at magbulus. Menibat ya pu ini kang Rolly Deyang Kasaway, pasibayu mu pu, Among, ing palaging panalangin king kapaldanan o grasyang pakayap, KLJ. Salamat pu. Ka, Brother Rolly. From Jefferson Centeno, good evening, Among, ka Brother Jeff. Friday naman pu, tanggap na ke namang grasyang pakayap. Bless ku pu lagi, Among, pati na ring asawa ku, i Mona Lisa Centeno, i anak ku i Zian Centeno, makanyan mu naman pu i ima ku, Pat Centeno, dinan ne pu sanang sikanan pamikakatawan ning Apung Ginu at ilaut king sakit, manalig kami pu king lagyu nang Jesus. Amen. From Holy Family Parish, Sampaga, Apalit. Salamat pu at stay safe pu. Menibat pu kang Jensen Bonifacio, good evening pu, Among, ka Brother Jeff, and to all viewers and listeners. Mag-KLNJ tana. Dakal pung salamat, Among, ka, for your prayers and blessings for all of us. Asking to be added to your prayers tonight in Jesus' name for healing and protection from any illness together with my family. Thanks be to God that my wife is okay now and everything is clear with all the tests with regards to her chest pains and shortness of breath. God bless you always together with your family, and same to you, Brother Jeff. Advance happy Father's Day to you. Salamat pu, ika, keka mu pu. Among. From Mariquita del Rosario, ing lagyu ning kakung apu Maxine Gabay, reng kayang bulutung at pamagbulus. 2 months old ya pu, Among Ronnie at Brother Jeff, pakiabe ya pu king kekayung panalangin. Menibat ya pu ini kang Ma'am Jane Canlas Larano. A blessed good evening, Among Ronnie and Brother Jeff. TGIF na naman, it's KLNJ night. Keep safe po parati. Among. From Ma'am Amira Paniza, mayap a bengi pu. Menibat pu kang Tita Ethel Pia. Yan, manambat na. Kumusta pu, Tita Ethel? Ampo ing kayang esposo, ampo ding anak na. Hari, hari. Yan, wa, ding anak na. Yan, sampu i laki. Wa. TGIF, miyabe-yabe tamu pung tanggap grasyang pakayap king lagyu nang Jesus. Mayap a bengi pu, Among, ka Brother Jeff, king lagyu nang Jesus, kumayap tamu ngan. Salamat pu, Tita Ethel. From Crystal Relos, mayap a bengi pu. Menibat pu kang Monica Pangilinan Canlas. Good evening pu, Among Ronnie at Brother Jeff, king lagyu nang Jesus. Paki-pray at bless pamilya ku pu, Canlas. Pamilya Canlas. RJ, EJ, Nico, LA at MJ. Paki-pray and bless din pu i Bob Di Matulak. Maopera ya pu mata king Lunes. Akabyu ya sana pu sana ing operasyun na. Dakal pung salamat. Keep safe always. God bless. Menibat pu king Santa Rita, Minalin, Pampanga. From Vangie Salalila, praying for the complete healing of Acelia Jacinto, Larcy Esguerra, and Peregrina Esguerra. Thank you po and good evening. Menibat pu kang Tita Geng Kiambao Tizon. Ima ini ne. Ima. Apung Geng. Apung Geng. Ay, Tita. Mayap a bengi pu, Among at Jeff. Manalbe ku pu kanini kekayung adua. King lagyu nang Jesus, kumayap ku pu. Amen. Dakal pung salamat. Aru, ita pung t-shirt babie mu kang Brother Jeff, e ke pa bie? Istu ne pa kaya? Siguru pu, Among. Next time pu. Apo. Thank you pu, Mang Geng. From Lynn Soriano. Good evening pu, Among, ka Brother Jeff. Pakiabe yu ke pu keng prayer yu para pu keng negative la ngan pu sana deng test da kaku at keng kapaldanan ku pu. God bless pu. Menibat pu kang Virna Balagtas Intal. Blessed good evening pu, Among Ronnie, ka Brother Jeff. Continuous healing prayers for my mother, Virginia Balagtas, and brother Aris Balagtas. God bless and thank you pu. Hello pu kareng manalbe, Esther David, Marlene Maniago, Montart Lapus, Celia Medina, Dalia Canlas Carrion, Gloria Sabile, Animfa David, Charles, Eugene Quiazon, Crismel Kembao, Normita Paguntalan David, Miriam Flores, Janet Canlas, Belen Suba, Crystal Relos, Sam Luzon Garcia. Ay, sekretaryo. Nes Gomez Sablan, Jane Canlas Laranjo, Amira Paniza, Julie Zapata is watching. Dakal pung salamat keng kekayung pamakirake kaniting kwentuhan. At karagdagan pa pu, menibat pu kang Susana Baby Padillo, mayap a bengi pu Among Ronnie Kaut, Brother Jeff, kumusta na kayu pu? Manyawad ku pung pasibayung healing prayers keni pu king apu ku, kang James Padillo Samonte, na kumayap ya pu ing kayang gamat, makasementu ya pu kasalukuyan, na me-crack ya pu butul para tambing ya pung kumayap. Dakal pung salamat. Taga San Guillermo, Bacolor ke pu. God bless pu. Salamat pu. Atin ka pa? Atin pa pu. Menibat pu kang Ma'am Miriam Flores, good evening, Among Ronnie, Brother Jeff. Healing prayers for all cancer patients. In Jesus' name, amen. Thank you and God bless us all. Happy birthday pu keng darling yu, Tito Alfredo Flores. Happy birthday pu. Happy birthday pu. Menibat pu ini kang Montart Lapuz. Mayap a bengi pu Among Kaut, Brother Jeff. TGIF na naman pu, midinan oras para makiramdam KLJ. Dakal pung salamat kekayu Among king maragul yu pung saup, king palagi yu pung yayabe ing pamilya mi, lalu na pu king kekayung healing prayer. Maragul pung saup kekami ing palagi yu ke pung pangadi, akabyusan mi pu ing gana-ganang kapagsubukan araranasan mi. Sana pu dinan na kayu pa pung sikanan pamikakatawan ning Ginung mayupaya para dakal kayu pa pu asopan. Dakal pung salamat. From Loida Maglalang, mayap a bengi pu Among Kaut, Brother Jeff, pasibayu pu pakiabe ya pu i ate ku Lynn Soriano para keng healing prayers yu. Salamat pu. Dakal pung dakal a salamat. Misan pa pu kaniting kabengian, mangintulid tamung tanggapan ning grasyang makaparikil ban kanita, king abe-abe tamung pamanalangin, manigapu tamu at ipasiag ing kekatang kapanaligan king Dios a malugud at mapamakalulu. Ganakan tamung kaburian ning Dios ing mibulalag ing kayang kayapan at kayupayan. Nung makananung mibulalag ing kayapan at kayupayan nang Jesus, inyang pepakayap no ring dakal a masakit, at nung makananu na lang tinubud ding kayang alagad 72, at tilduan na, at tinubud nang makapauna kaya karing lugal a puntalan na, ban pakayapan do ring masakit, karing mialiwang balen, at inyang tilduan na la tinubud tidua-tidua. Makanyan tamu ngening aduan ning grasyang pakayap ning Dios, ba tamung kamtan ing kapaldanan at karatunan. Ganakan tala naman pu at ipangadi reng pamilya tamu't pakamalan king bie. Kambe ra pu reng papangadi kekatamu, at ding anggang manalbe at makiramdam kaniting programang King Lagyu nang Jesus. Agkatan da kayu pu keni pung kantang magamit, Veni Sancte Spiritus, metung mu naman pung song. Meyapan pung A minus 1 pu ining magamit, nune kanta ya mismu, ban kanita mu, sabi tamu mu pu paulit-ulit karing amanung Veni Sancte Spiritus, o Come Holy Spirit. Mananu sanang king panagkat tamung datang ing Banal Espiritu, mibulalag ing kayapan at kayupayan na ning Dios, at makanyan na katamung pakayapan, dinan kapaldanan, dinan karatunan, at maging dalan ya o kasangkapan iting healing program a king lagyu nang Jesus. Veni Sancte Spiritus, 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 Meyapa nang memili karing kayang alagad, at 72 la ring kayang tinubud tidwa-tidwa, ban pakayapan ding masakit, at magdala mu namang karatunan o kapayapan. Ngening misan pang belikan ing kuwentu, at nung makananu yang meging akayabe at akayantabe metung karing kanakung kamag-anak, a mipaintagun mekibat mu naman king kekang kayausan, O Dios. At ngeni, anting metung a RVM sister, pabakal mu kaya, O Dios, king misyun nang gampanan keng daratang a bulan, karin king Dipolog City, king Zamboanga del Norte. Mapalyaring manibayu, lalu na't ngeni pa mu mipalaut king kayang pamagmisyun. Abayan me at antabayanan, O Dios, at gamitan meng kasangkapan, ban magdala mu namang kapaldanan at karatunan karing aduang RVM sisters a makapanaya kaya karin, karing talaturu at non-teaching personnel a akayabe at akautus king eskwelang kayang pamuntukan, at maging karing estudyante, kambe ding karelang pengari at guardians. Nung makananung kaniting kabengian mu naman, O Dios, aduan mi ing grasya mung pakayap, ban ning balang metung karing pakamalan a avid viewer, avid listener niting healing program a king lagyu nang Jesus. Nu la pa man karin, payabut mu't pagkalub ing grasya ban mipaldan la't kumayap anti mu rin ding familia at pakamalan a masakit ning balang metung. Makanyan mu kami namang balikdan, kambe nang Brother Jeff, kambe da ri Engineer Abel at Sister Ems. Dinan mu kami naman sanang panibayung sikanan at pung kapaldanan sakaling ating panamdamang sakit a pisikal, emosyonal, psychological, spiritual. Gagana kami la, O Dios, ding kekaming kanya-kanyang pamilya. Ilaut mu king kapahamakan, ilisya mu king karokan. Pakayapan mu la naman, dinan kapaldanan. Gaganakan ya ing metung karing kamag-anak a masakit, a sana payabut mu kang dangwa ning Gina David ing grasyang pakayap. Lubus ya sanang mipaldan. E mu neng balang mumulikut a pe-pray over ya, nune pati mu rin ing magmisa at anti mu rin keting healing program king lagyu nang Jesus. Payabut mu't pagkalub karing balang masakit a ngeni makirake, makipagkwentuan kaniting Biyernes ning kabengian. Keka, O Dios, alang imposible, mayap ka't mayupaya. Misan mu pang ibulalag ing kayapan mu't kayupayan. Pakayapan mu kami, dinan kapaldanan, at ikami man sa, tulduan mu kami at itubud at ninuman ding akayabe mi king misyun ming gagampanan, atin kaming ibiyang kapaldanan ampo pang karatunan. Iti, O Dios, aduan mi, pati na naman ing kapagnasan a munye kapaldanan karing sablang masakit, karing cancer patients, karing COVID-19 patients mabilug a yatu. Bie mu ing grasya mung pakayap at aduan mi iti king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. 12 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Patulun nang San Fernando. Ipanalangin mu kami. Patulun nang San Gabriel Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Matias Apostol. Ipanalangin mu kami. San Ezekiel Moreno. Ipanalangin mu kami. San Padre Pio ning Pietrelcina. Ipanalangin mu kami. San Camillus de Lellis. Ipanalangin mu kami. San Nicolas de Tolentino. Ipanalangin mu kami. Venerable Mother Ignacia del Espiritu Santo. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. Birhen ning Fatima. Ipanalangin mu kami. Birhen del Carmen. Ipanalangin mu kami. Nuestra Señora del Pilar. Ipanalangin mu kami. Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje. Ipanalangin mu kami. Birhen Mater Dolorosa. Ipanalangin mu kami. Birhen ning Candelaria. Ipanalangin mu kami. Birhen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. Kristong Dibinong Talapakayap. Pakaluluan mu kami. Sagradong Pusu nang Jesus. Pakaluluan mu kami. O pakayap nang Pusung Jesus. Pakaluluan mu kami. Aptung Jesus, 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 Jesus. King lagyu nang Jesus, dinan mu kaming kapaldanan, O Dios, at pakayapang lubus. King lagyu nang Jesus, pagkalub mu mu naman ing grasyang makibat karing kekaming kayadunan, migit lalu na karing kekaming pamangailangan. King lagyu nang Jesus, midinan kami naman sang pamikatagun nang anting bininyagan a makirake king misyun nang Jesus. Ing miyabe at mipanantabe king misyun ming gampanan, mamie kami namang kapaldanan ampo pang karatunan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu, pakayapan ning Dios, kambe ring pamilya at pakamalan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Misan pang babing maragul a kapasalamatan kang Tita Madre, Sister Maria Lourdes Briones Cao, RVM, king masampat nang dinake kwentu, pemansaganang The Nested Stories of Among Ronnie's Heart's Desire, for the Healing Ministry. Brother Jeff. Di, alung pari. Apo, mayap a oras karing atlung miordenang pari, o reni pu ing makatuke, Among Maverick Angelo Mangilino Pelayo, miordenan inyang June 13, 2022, king San Andres Apostol Parish, Candaba, Pampanga. Among Jasper Lawrence Canlapan Sanita. Sanita? Sanita. Sanita. Miordenan pu inyang June 13, 2022. June 16. June 16, thank you, Among. June 16, 2022, king Our Lady of Sorrows Parish, Dolores, City of San Fernando, Pampanga. At i Among Ervin Justin Canlas Pineda, miordenan inyang nandin. Nandin. June 17, 2022, king Christ the Prince of Peace Parish, king Mawake Resettlement Center, Mabalacat City, Pampanga. At abayan la ring kakaluguran ding pamilyang Kabigting Supan, kaniting aldo gaganakan ya ing pakamalang miangubie i Mang Vicky Kabigting Supan, king kapagmasusyanan ning kayang second death anniversary. At siyempre, happy birthday mu rin pu kang Tito Walfredo Flores, ning Santo Domingo, Mexico, Pampanga. Babie mu naman ing mayap a oras king pamilya Bondoc Arceo. Advance happy birthday pu kang Tatang Pentong Bondoc, metung pu karing 19 ya ba o 20? Yeah. Malapit na po. Metung ya karing brain tumor survivor. 7 years ago niyang kamtan ing kapaldanan Tatang Pentong. At siyempre, kening migbalikbayan nang anak, kang Binbin, kang Bin Bondoc, sana mag-enjoy kening pamanuli, pamagbakasyon, angga na pu nung magbalik king Canada, bakalan ing grasya para king ligtas a pamagbiahe. Domingo, Among. Sa'yo ba? Corpus Christi, ne? Ing Domingo ba? Okay. Ing katawan at daya. Sa'yo ba? Solemnidad ning katawan at daya nang Kristo. Nung nu taya naman pagmasusyan ning katlung Domingo ning bulan ning Hunyo. Aldo ye, Brother Jeff, Brother Hep, Happy Father's Day pu karing anggang tatang, at pati na siyempre karing tatang na atsu na king kasumangid ning bie. Kalupa nang tatang ku. Ampo i tatang ku. Ampo i tatang mu. Happy Father's Day in heaven. Excuse, Happy Father's Day. At bawal king Mami P yata. King Domingo. King Domingo. Mami P, astat. At babie ku naman ing mayap a oras karing pamilya Lorenzo Magtoto, na pun inagkat da ku at migmisa uling gaganakan de ing karelang ima naman, ya pung Esta, birthday na napun. Napun. At ining metung karening kapatad, after 35 years, minuli ya, mekapagbakasyon. I Auntie Pat, Pasita magtoto merkado. Anya, napun na halos kumpletu ing pamilya. Samantala na mekad ing pamikatagun na migbalik-balik ne ing metung a miyembru ning pamilya na malambat a panaun e makauli. Dakal pung dakal a salamat napun king at meging dake na naku na naman ing okasyon ning pamilya Lorenzo Magtoto. Kasi ing metung dang kapatad, teacher kay Ma'am Claire. Bayu ku linub seminaryo. Okay. But through her, through Ma'am Claire, pekilala na ku kang doktora, miyang ubie, Doktora Nenita Roa. Okay po. Yan naman ing meging benefactor ku. Meging balamu adopted member na ku ning pamilya Lorenzo Magtoto. Okay. Daganakan da kayu pu at pangadi at antimurin, babie mu naman ing mayap a oras kang Chris Mel Kembao. Chris at Mel Kembao. Okay. Manalbe la naman. Ay. Mayap a bengi pu at sana kamtanan kung Chris ing grasyang adwan a kapaldanan. At nandin ikit ya naman i Madam Edith Umali, manalbe ya. Dating superintendent ning Pampanga DepEd Division ng Pampanga, e. Niya mo. Atin ka pang buring i-greet? Ala na pu, basta dakal pung salamat. Kekayu ngan pu, ampo king kang Ma'am Jane, kaya pu, kang Ma'am Jane, ampo kang Tita Agnes, wa. Kekayu ngan alang sawang reflection, ampo kang Tita Madre mu, amo. Oo. Good luck kening bayu nang ministry, apostolate. Milabas la naman pu ing oras ning kekatamung kwentuhan kaniting kabengian, kaniting third episode ning KLNJ's eighth season. Ganakan tamu pu anting bininyagan, alagad na katamu naman ning Ginu tang Jesucristo. Makirake tamu naman king kayang gimpanang misyun. Inya tutubud na katamu naman at anting mitulduan, sukat taya namang tangwanan ing maula nang misyun. Ban kanita, maging kasangkapan tamu, kamtan da ran ding aliwang kaparang tau ing kapaldanan at karatunan. Yaku pu i Jeffrey M. Gomez, ing kekayung kakaluguran keni KLNJ. Mamuna ke pu at pasalamat kekayu. At aku naman pu i Among Ronnie David Kawing, kura paroko ning parokya nang San Matias Apostol, king San Matias, Santo Tomas, Pampanga, at ing kakaluguran yung manalangin para kekayung masakit, a manigapung kamtan yu ing malagwang kapaldanan, ban akung lubus pakayapan ning Dios kapamilatan na ning kekatang healing program, a king lagyu nang Jesus. E tamu mu pu sana kamtan ing kapaldanan at karatunan king bie, nune itamu man gamitan na katamung ning Dios ban mipakayap la naman ding aliwa't tangwanan de mu naman ing maulang misyung sukat dang gampanan king bie. Bakalan taya pu ing metung a masanting nang paganakan ning kekatamu pung programa, king lagyu nang Jesus, kaniting third episode ning season 8 ning KLNJ, ting misyung sukat tangwanan, batang mamieng kapaldanan. Abayan yu kami pung pasibayu keng tutuking episode, king fourth episode ning season 8 ning KLNJ. Good night, kakaluguran. God bless pu kekongan. Salamat pu. God bless. Misan king bie mimiraling takut, ala nang karatunan, ali tamung gutgut, ating peligrung makapasaring lungkut, nya grasya aduan tang alang patugut. King lagyu nang Jesus, mipaldan ta't kumayap, sumuyung lubus. King lagyu nang Jesus, manalig tamu't maging mayap ban mikabus. King kapagsubukan, e paisira lub, maging matatag, e ta misusubsub. Kailangang ipipakit ing kayapan tang lub, misyun